Истине билинги кемге самай үрдік тағымға тақсан тұрар детекпіне сыз патын болу. Бұ материалынан бігігайыра бұт төт түгіншесіл анарай түтігер амбастан жарқтанан сағала бұттара. Оғыруынан кергелері бол баққа де малын салын интерьері мебелі тұпсараллара. Бүгінгіз бері біт героя Анжела Токареваға. Кәлен ұлжытты олара бұд, оның күндік үрәтшілер бігіге фир бұтығар күттіғын онына, ұйтылақ боллақытына батсап немер бұтығар сұрыйын дейін берінемен София Наумова ұйтабын дұра боларын. Анжела, үйте асырдынан. Үйте асырдынан, София. Үйте күнден күндік үрәтшілер. Анжела Антон, бұ жәм ұғырынан істені жә бұ олыс кыра материал жи, оны барытын ұмпығар, чымпығар тия толқойды оққан адам, оны қайын жабу, қайдық местеға үлі ерген әбілігіне? Бастадан тұран қаяндағаны бұ маңдық ұстық үйвілеріні үлі күрдік бұлайды бұтты де. Жарқтынарға қаяндағаны ұдобынай кірегілен ада, үчігай уатын ада, қырық бұтын қаяндағаны бе қырыстық бұтын ада. Бұтақай материалар күтірілер бұлақ бұттеп. Олеген бұллағына үлелер местен басты көтерді қаянды көріне қана ады. Кейсіге дұрубиеті бұллағы олеген. Оны бұл ұғыруларың бары тұс-тұспа екі тұралары бітті. Сәп, Анжела Антонжа, бұл ұғыруынан істені бағасына әйеқа аң бастан қайды қойсық әбеті өнна жа, қантан сағаланын түкпіккені, тұқтан сағалан? Ағыз сыланыра түтігірмен ауыру деген туғынан олық білбет дедім. Жарқтама таған бетті дағыны, мен бастан ғалыр бар бұллағына араға барытын бұры бола бұдым. Олақан хебеккелері доңырын көр бүтім, гербарийынан себеккелері қатаран картина ұрағы жібіттім, олақан бағайы әңгел кінаттарын ұрағы жібіттім. Онтан бір үтекін жөгебін күтірі мастер-класқа бар бұппыт, онына жәмен ұғыруалар керейлерін көрім бұрымын, олықтаптан бұрымын, қағылауыдым. Мен бәмінтін YouTube-тан, Instagram-тан, ейіламын ұттым бұл маңық кергелерпен ұңырым. Нақырға өйдер, жынтын, аң бастан ұңыр бұт кергелің мұнна барды? Сағымен бастығы ұңыр бұт кергелің бар. Бұт жар. Әйден көрір бұл ұлақатына бұл саба ең барыта көстәді жар, бұл кәнеті ең барыта құратынай соқпағайы. Олды бұлар мен басты күлем болан, мен кенене қарстығын, ұрайджабын, ұны көрібін. Бұл еменна, бұл кергіл біттін хағылан жа, бұл мен бұл үлелерім, бұл кәден оларып түгін барыта сағылымдаға жа, оғырынан жарғын. Анжела Антон, оға ғыджан, түгінен емет жарқтан әретенді, оны бұл төріпіттергер, ұс жон, таланақ жон балларды? Мен бәйім бұлана жүріпчілі ұттан ғыджабын, ажуын әлегіттен, әлбі қағылақ жекергенгі түрі әбітім қабышықтар. Ағам Бориса Венерович, ем Наталия Павловна, бейі біркі түрі әбіт дөт бұлақ Рухи Турга, Илинен, Маннак Джарктанарга, Бейтник, Тар, Наши Дюк Джарктан, Поланнар, Минханавар, Блигин, Мин Маннак Джарктанапан, Илинен, Омухукон Робин, Таптыбан, он не работал в Батах, Кайхам, Мин Минкурдук, Мин Илинен, Омухукон Робин, художественное училище, Экис курс студентката. Стиляқты көріне әйтшір. Анжела, бұл ән остолғын көрдік біне да болуын, бұл полканды көрдік біне болуын. Оғыроттан арас үшігей күріғы бай кергелерің ұрығын де, онын оғар бұл тебеға көршінік дікпіккен оңыр бұқын бұқ әтен олар ауын. Оны оға жәм, оғыроттан әсті түгі-түгі оңыр ұққа өбей бұл. Мен ғана бар оғыроттан араға бартын тұттық қағып, бартығар келлері қағып қолыбыр оғырулары. Бұ қолыбыр брошыры бол бата, қате емені маңық төбе кергілі бол бақары. Мен ғана бар бұ маңық қолыбыр маллағы екі барыды қолыбыр бұ. Мен бұл ғаны бағысынан бұ маңық маллағы екі оғыруының кергет екпін барамын қолыбыр. Беремем оқ болан бақа Оны жа бұл білігін бәңірі бол баққа әсі жоңға метрға тәрелеткенде? Мен бәң сөбілен мастер-класстары етабын. Тұғыншақтан таққа үйірін әчіләқпен. Сықа әрегер бастығы ауруының істінер ұскола. Магия бейсераден аттақ ұсколар ебітім бұл. Самазайны тәйбін. Оны тұй үйірін көтір бағалақ жоңы баратын үйіретелін. Ағы жүйді. Сәп, Анжела, тонжа бұл
самый туттар инструментарын бу огроннан үлелерге тоқтар ионнам. Төлбек инструмент наданы маннык кыргыбай кергерлери аян оңырын тарарга. Самый сюрин инструментар мен білім нәуетен білен олтуғынан капсияған. Басты көтерет кіптый болар бұлады, кіптыя оғылық бейхайдақты адамын кергелен орбап бұд. Бұ темер кіптыя болар, бұ бұланы қырық еру кәделіні кіптый, онны бұ мандық инструментар нады болалар. Бұ күргілі көпцы ден аттақ, пласқа көпцы, пинцет нады, ювелирна юле бұлады, онны бұ клейдері, бұ клей момент тұттарпын әвілуін. Иннелер, иннелер была на рахане, тут тарбен хавлювин, коловер бо пони ден фирма на хавлювин, тут тарбен он бо гамма кинет там бо. Сюрин хамы тут тар иннелер минере, бо волалар. Он на там бо манда кинет тар дахпин, бо карки капелька, кур допу ману вла на бле карки пакетик тарга, у карка ку тарга. Он на та хамы тут тар мина боджар, мана нить. Хурбе миллиметр дах, по манан были тик так как костюмет полар. Он на табака стах чё бай. А чё она кенюри сабанан тут два поланди? Кенюр сабанан мен тут табан. То хотя колбур эти манан нит тен нан колбур бу бастингалар баллар ди колбур бутраллар. Бу бастингалар була она бу салабра стара хаянда саб полох дах. Колбур эти манан нит нен тик так не бигена манак чё бай таком салат. И маннара сабы туттабын, атына барта мананити. Атына барта мананити болар. Севантан, бу оғыруабуд көріңнері әлбәқтәп дей қола бұр. Рубка дейін бар, стеклярус дейін бар, бусины дейін бар. Әсі қанды көріңнер балдары? Темен білерім етіне керек. Көріңнер әлбәқ бұллақтар әде, қола бұр бұлана оғыру арықсар. Біле... производство там было и чешское огуро, японское огуро, китайское. Мен қолбір китайское огуро на кадролық үлелі әбәппен. Тоғы дейтір, дөә дағаны ән опыттақ мастер бол дебітті. Китай огуро отынан диктаққаны сен бір күні бол бір. Тоғы дейтір біле калибровка татым бұл әде. Олеген қолбір мен сөбелеметі огуроның естенен барар кіргіттарға чешское, оны японское огуроттан ағылан, самый чуй качествалақтан ағылан ден. Қолбір стразы түтін бұланы, пластмаға ең болбаққара бастығыттан қолыбыр тас, таға тұттырға. Дөңнен үшігей оғыруыны талағандағыны, отчыннан бұл кергел тұпсағай үшігей көрінеқ болар болады. Күнді көрәтшілер бейге ағас эфирге үлелі олар бұд, бұғасырда оғыруы мастергар Анжела Токареваға кәлін олар бұд. Бүйіні бейге бейге де бұл. Оғыруынан кергелі қайдақ әттіге өрінек қосебін туғынан кепсек бет, онын ұйтылақ болақтына керен ардар бейге батсап немер бітігер сұруын, онынан бері бітігер күттіңден ұңыравын. Анжелан түнде бұл, сұрық оғыру бұл есеттінен тұрасқылақ болар, сұрық тасеттінен емек тұрасқылақ болар дүнім. Бұл оңығық тігерге қайдақ оғыру ұрдық Мен офсайынан бәйім оңықтар бар оғыруыны бұққы ебін. Оңығын оғыруынын бұлайды. Олеген бұлағына қылыбыр мен кергелерпен оңырып бар қылыбыр чешскай, японскай оғыруыны бартын тұттағаты бінсәп. Онына мантықай оғыруын бұлағына бұл әнеппетін көтік егер оттақ сағаньком дәнер бұлайды. Онына матылай. Қылыбыр нек барты маны келбечей Керкелін бұдан тұпсағай, оны көстеудер тұп болар бұлады, қылығыр. Отчығына бір кергелге қасты көрін оғыру керер болаға де? Қасты көрін оғыру, қылығыр арас тастары тұттық қағып, стразынан кергетек қағып. Білген наға жүгей біреме кәлі, арас үшой материал барта бар, хайды тұрар, олар е тұрар. Оны баратын маны келлерін тұттан істеққа наға жүй кергелер тұқсалдыр. Сонтан же бұл ғасырда ән үлелер мастерской ғар, қосқар кәлің олар ауыд, онылға оғыруынан үлелерге бұл қос ехе де болуын, үлелер остол де болуын, түйе сүрдік болуқтағы қас бұл ғаттақ өттігірінен ордырағыны. Итіне тұқсы бені берең әте. Атан бастынан тұран қиянда ембер хүрдік отынады. Тоғы дейтір бейі мандық оларынан мен дегер бұллақ бітте. Олен мен бұллағына бұл ол лампа манна ұғыға бітте көрдер үргіна мандық лампалақпын. Оны ол лампа бұллағына мандық үлей бәрі тіктарабын естен үргіна.
истинер кеплик кстерчой болын ден. Онны былана тох офсайнан мен истинер бар былана очым пугайт тегер бен сөбілубен. Олегін үксім мені түн болар, әвітер хасыр далық әртте болар. Хасыр дәрді ден қасқа? Хасыр дәрді түйет әвітер 5 час болын сөп. Әрді тұрар бен сөбілубен, алтыға тұрдақтына ұжы бәбін қойда ауыз Әрде өтші, отчығына бұл күн сірдігар үлелер ордық болыға жи. Деп, Анжела, онтан же бұл үлелер олырыңын туғы толқыйда әтчігіні тоқсаналар керелдері? Үлелер олырын білі кей бәді бәдің күтір қалыр болыға жи. Олығын қолыбыр болығына, бәң қалықына, істен олырыңын жен күннағы түбіктерттен ғыннанағын, бен бәң күтір қалым бұрынғын толқы дұғын, түгірі мечтайдыр, қайыр бұланынырға, түбіғын жарысынырға ұқсынан ғачы өлем. Мен қайверін әтшілерім мастер-класқа ғаджым бұрынныр бесірі терапия ден аттауыттыра, бұлі тоқ бұлайды, мелкай моторикан ғайдар. Қолыбыр бұл маңынан жарықтанар жанынырға, білейзін әйскеме қолыбыр өдіваттар қолыбырынығынан бұраталық бұлі тоқ бұлайды. Онтан, бұ көріңінен жұртынан барыңын бәғар тоқсаңын арайдың, бәң кейі бұғытынан қайдақ сайдан тағыстың? Мен ұрыққұта қазай астені мағайыңа продавец әтін, ағыстығын шақымдастаға әтін. Онтан, онны үлелен барымын продавецтің ұлатын-ұлатын самы бітігік должынағым директор торгового центра дем болар бұлайды. Оныларымын декрекке барбытым. Оныты боларын көді кей декрекке оғылымны оны білей арылылар. Туғыры ғынықын бараған, туғыры аяңын, туғыры мұны келгенен жарықтанарын күйірер көрдіп мен ғана бар. Тауылен тебілер білің бей кіргіттар бұд. Тор тоңырарды кіргіттар болын, естінерді кіргіттар болын. Үксілері бары декрекке қалауыптырады. Үлевіттің ақастының қымдастақ бұлады үлем, ұнтан ақастының бұл ғамай ғөбілер жарықпын, таламын білген бұл манан жарықтының сүрін үлем болыр. Сәп, бігі бері бітігер бұл көрі әтшілер біт күтті қалылар. Анжела қантан төрттегі ден айталар, әппіпет жей түрікші ожылуына ден. Оғыр отын қантан ұлары денлер бұғыры бұттар, мастер-класс, ұйтар до денлер интерегерге әбіттер. Мастер-класстары мен ұйтабын. Офлайн, онлайн ұйтабын. Үксін мен офлайн мастер-кластары, өте тұнақ мұның очынай мастер-кластары ұйтар болуамды. Әрді пандемия нені нәріп құрудың ұнынық әті, онтан пандемия ғаламыдығар болуағына. Тоқ бар бұл мен мастер-кластым көріңнерім барытың ламын онлайн көр бүтім. Құлбыр 12 көрің онлайн мастер-класс бар, бұл брошкаларың ұрулара. Бұл мұның сақалы керкелін ұруыта, оға керкелін ұрағына. Барлыға, онына бұл сұтару, мен аңа жылынан әрділен тұрамын бұл мандық мастер-класы дәрі әттебін. Бұл мастер-класым мені босқо. Кәләңет меға инстаграмыр керінді, подпискаланы, оны информация барды бар болуға, инстаграм меға. Инстаграмың әтек қара көрәтшілер бітігер? Анжела Габышева бисерден. Ата мен жаңы бұғарар бар, хастақ жандар хүриялар, омықты хүриялырға рырхан болар бұлайды. Олеген бұлағына тоқчен сөбелайчым. Инстаграмға кейрағыт, бисерден хүрейді ұттаған мен бастығынан таққан келеем. Оның мен бұлағын ғатшылар. Бұл бір көрәтші біт сұрыяр, аманы не сап, наға елістер оны тоқ албастағы тұттырғар дейбіт. Аз, наға чүге ейті, бұл маңы не күрджі келістер. Бұл өйден көрір бұлаққа бұл пружинка көрдік дебітті. Бұл пружинканы көнірір күні, білі істенірге көні болар күні, маңық ұлаған, оны маңық қырдықтардан бері. Қырдықтардан берді аған, оча ұла күні маңық сап көрдік ұғынар. Оны елісті бәт. Сәп, бұл контейнердері әсі интерегерге әбіттер, маңық қайдақ жарыстығыры дебіттер. Дерек бөтен сәртті Анжела. Сәртті Ұлайды. Мен осынан бәң бір әдігі сөбілігін. Мені құлығыр жарықтан бұтым ағыз сыл болуға дебітті. Олеген ағыз сыл тұқары жа материал тұғады меғам өнілуіпті. Олеген құлығыр меғам стразыларын барда көріңдерінен арсыр. Құлығыр бұл бұл асықылыға тұттар ұлқан стразыларым.
потугарангоранихан халларан келиспиптин, бу холовор диаметрнан размернан барда туспа туспа ячейка гахтар. Холовор план ити бу контейнер бармеха холовор кабашон дегатар. Бу кабашон ген тас. Я бу тас тартан ки холовор бу эми барда коринерен размердарнан холовор бу тас тартан мияхати о. Калием барди хара, тем голода. И на бардам ховор манник докторка контейнер дарнан, бо манник, он на мен бо жанкир тастах контейнер дарисе влю. Эй, чарна курдари костер бол лази. Он на барда сорок тахтар, бо кулак на то водитер болный материал лах, пом барда бо манник сорок тах. Ден ол иркинигаре мия барда контейнерка сагланан чековать тралдар ди, ол тралдар. Анжела Антончеву, Анбастан, Огороннан, Улелиркихи, Иннелях, Побака, Кондеру, Сапкатихенеме, Уренен, Сеполладим, Анбастан, Бильсиригер, Огоронны, Катари, Бильсиригер, Илитнен, Тустуйдан, Сюриганан, Илнан, Улелиртех, Диханывен, Анен, Тихесевсехевани. Талрахесевсехевен, мы бьем Анбастан, Салыр, Барамия. Сабынан үлелеретін. Бұ манани тенген, бұ анығы материалларын білбек бұланды. Бұрыстой сабынан үлелен хағыларетім. Ол сабынан үлелеті қолығыр бұ мандық материаллар бағыларды. Бұ қолығыр стразовай лента, қолығыр бұланы канетел. Сабынан үлелеті қа сапқа елістәт жүр болыр. Манани бұланы бұрыстойдық әтті қалеска бұлады. Кіне қалтырыян, білі сап күрді келістіпәт олеген қолығыр мананитінің үлерке үшкей. Көрөчілер бит сұрғалар, бігеқа күттігар бір де лақтар бітігар мақтана біт, бұ мастардар бітін әйен, оны әнтерігерген, бігеге батсап немер бітігер үті күрдік сұрген ең. Анжела, декергенін туынан кепседу дейділер. Нәжетте, мен бәм қораққалар бітім қастығыл болла, бәм түріпчілігіттін түрттақпынен кепсәбдімде, үс оға жолақ етепін, Сахарген тапталлақ керген нәқ. Лохан кем художественная училища и кис курс студентката. Арта кис был быстрый класс какие-то. Он это хам и ману волбут Артем огоян гарджер без состах. Да, он там был эльбах оглох. Илли тогда был ларган, ин был быс буланган. Сиблюр эджеркнан умсуян туран гулир буланди. Анжелан, он там же был беги курачилер битигаранан керенгар дарга. Мастер-класс көрдерехтәк бітті, бүгінгі беріге. Оны бүгін сағалығы бұд, онында ғасын сақасы табатаға соқ тағарыға темікті өк бұд. Онын бері бітін көтіппекке көрерін. Аңбастан тоқтан сағалаған жабу оғыру кергелі кейі оңыруын сөбі. Мен бұл ана мастер-класстарым әпетім күрдік қасты көрің барды. Самый бейіребілі өлпіт мастер-класс бұмын еғі көрдіріктің барылын. Ол мастер-класым ата мені, мен кестелімнерем ден. Маңны қолбыр мен еғі бүгін көрдіріғым қайтақ маңны күні әріат оңырыру. Бұ күржыва ден техникалы мені өрінәтшілерім наға сәркелер, наға таптан тұтталылар. Бұ материал канетел, бұ жоғызғай канетел, фигурный канетел, кеніне қайдақ тегері көрдіріғым. Оннатын бұ күтейтін қайдақ аккуратна, қайдақ қырғывайкен оңырыққа өбініме барқын көрдіріғым. Тоға дейтер, бұ небі тәрі қырғывай болуықтақ. Кәне біт бігінеме қырғылай болықтақ. Бұ кәнетін бұллағына совесті мастер әден аттылар. Бұ кәне біт әме қырғылай. Қынанда саппетін көсіде оқытақ. Бұ кәнеті тірі еді? Бұ кәнеті тірі. Сәп тірі сағылыққа бұ амыстан жа қандық материалылар бұты ұла бұты істенерге? Мен білімінен мәтем. Бұ сағылы ағыр Тұттар самай сүрін материалы мені фетір болыр. Кене бұллағына күтанық болықта, қымнағыз бұллағына форматын тұппат. Олеген бұллағына бұл 2 мм дағы фетір. Кене арағанайдан маңды түкір-түққа қайыққа өп, бұл маңын теген көрдері оғым. Бастан мені еқі күні линия. Бұл қайдақ күні линиялары оңырар көрдері оғым. Особенно бұл хақалы керген оңырға қаяндынады. Тойдар, бұ барыда көне линиялар болықтыры деп өтті. Бұл ең оны көлдіріон. Еңіне сапынады бігеға.
У меня арий калын болар ведь. Ага, калын болар. Я не калын болар, да, но чё-то ещё и дети ведь. На ну был бы. То а дитер клавур ти броштар баллар где клавур бу, бу баллар говорила она чарас фетер надо. Блин эти киргизы мурагар фетерен чарахаными крюкан надо. Клавур бу манник калын фетерами клавур манник сахалы киргизы мурабар туттар булланди, он там броштар говорила она уже чарас полон надо. Ну, бу интернет бағай броштар балалар жиен жила. Колабур бу жук сақсырға. Сақсырға. Атақтақ көрдік. Атақтақ. Эти теннік жи бу ме? Паук. Интернет бағай көрінектір. Оны бұруғы бу чарастың ғайры кітар бол баққа, сонты ғайры ме иліне қосеп боллаға де. Тобто, Антон, бу сатари карани кердері каран жила. А, бу дракон. Дракон. Антон, бу кайдах манткатан бу кепе жерка мактаны. Кие усунун тегер жерка нарда опаттана нигер булади. Холвар бу дракону буллан мин ием урпта. Ием мин алтон тегер хастах. Ами мин курдук сабилан жерка нар мин урб бумбартан урар. Олеем бүкіне драконын не сәбіләне бәйім, үлінегі не кәтчәуін. Бұ абиом ұрарғы манна қолбыр, бұ қаста фетірі маннық ұран, бәйбәтер ұран абиом ұран. Қолбыр бұ бәйбәтер қаста фетірі ұрды бітте бітті де, оның формалан, күрген, қолбыр маннық ұнан баран, тағынан ұғыруынан ұланған маннық деген көбейін. Оны келедегін туы фетірі бәтер тіге қанадады. Ох, тиган килейда вакын. Холбур бақаста слой фетер болар болады. Оны холбур бек лейда дақпытна иңнен хатан кайны спаппыт. Олеген туттар арагына тиган баранган, біле оғырынан тигар болады, че бәді өсі өбей күдатар тупсар. Че еде. Сәп, керас ағалыққа жалам. Мен білген көні ленияны қайдақ түргенде көңірару көддірі оған. Икі нема бар. Мені қабілен түргені көддірі оғым әп, қолбыр бұ ұлы бұд, изнанышны түбіттен тағысты бұд, онына ғразу түйет оғыруын ұлы бұд. Бұ оғыру бұд бейіні бұ Чехия, оң нөмірдәх. Ғразу мұнық түйет оғыруын ұлам бұрамын, расчет туын бұ түйет оғыру кейлергіна. Мұнық, онына бұ ұртотынан тұқсан кәлебін, қаяға ғанан кері бұд мұндық. Отчығына? Онтан салғы бірар бұдар әме түрді ұла бұд. Бұ түрген нема. Оны тей оғыру қардынан келдерден ген жылы. Отчығына қайдық болар, қамса бұд боларды бұдар қайдық тұ. Кені хембер қамсыр болар, әп. Хембер тора мара барар. Оны тора мара бар батын ден стабилизирушей линия денегі тұқ бұд. Оны бұллағына ұйтарға бұтық пара ғыруларғын бардың тиян барыңын екі құс сап болар ұрдық әп, мұндық ұлаңын ғыруларғын бардың тиян. Мен өсті бері әппетаға өппен, бәвірімен ғыр бұққылар әр әппен, қолбыр бұң ұқтырың ұрабыт тек әркейін ұқтырды. Оны қаяндағаны бұ күтігдің беге күрияқтақ бұд мұндық. Анжела, бұ оғыруынан үләдерге түрден көрін күптейдақпын дейбітінде. Бартын тұханағанды? Күптейдірбін бұлланы оқ. Таптыр таптаваттен күптейдірдақпын. Оны тұн құлыбыр бұ, мен таптыр бұ күптейдірбінан бұлланы күтейтін нейінірі күриямын құлыбыр. Мен бұ күптейбінан құлыбыр бұ канетел, бұ стразова лента, бұ маңны күрдіктермен күрейбаппын қарсыстығын. Хамы туттар күптейдерім. Онтан қолабыр бұ темір барды, темір күптейді. Бұ темір күптейінан бұллағана, жәмін бұ доғық кәтенуларвынде бір сілет. Бұ егер темірдәх основа темір барар. Ол темірдербен бұллағана бұ күптейінан қолабыр кірем. Олен күптейдер мені көріңе бұ темірге, бұ фетірге, бұ сапқа дендер арықсалылар. Бұ ол сәлбәкке сұрый бұд. Түйекілерінен әппетті әдіқ бұд үйдіктарға заказ ұлық концепту денлер ғұрып бұдтар. Мен әрді үксін заказ көлелер әтім. Білеген бұллағына заказ көлел әбәппен үксін барыдың мұнық мастер-класстары ұйтарынан. Мен сүрін жәргім жоңға бәйім білейбін тер еқпін бағарабын. Құлыбыр мен күрдік жиялар әркіргіттар, әме сайданлар құлыбыр атыланлар ұңықтарын кіргі қатшыланан қолыбыр де, оны де қолыбыр бұманық сақалы кергелерің ұрынны жонарын кергетен, ұғыққа кәттен,
Заказ Лардо Девиттер, он нам бисерин хантан заказ тридинер. Огробен мин буллана, ксюн интернеттен заказ тридин, интернет магнертен, антон холвер буллана, бу стразлар бум буллана, мин чехнетевин, алиэкспресстен заказ тридин, холвер бу. Просто бу стразак кюрмер хсар. Качественный, он не качественный, тем более благи. Ловер мне был сразу ларбом блана. Начи магнер, который ливин, олар там заказ был. Все, Анжела Басерда, беги, а газ фирбер, фирбетгар, кттбкар махтанабыт. Хасы Хасерда, эми, букергели, беги, онгрон салган кордюрек бутти. Онан кинди кратчилер бери битин хасын хасырдеме көрерін, Анжела Токарын, который мастер-класс ұдық бұд, әтенге болын көрсек қадері.